Unaenda kwibaruza umuvyeyi. Unamashimwe n'ibibazo nabaye. Ni nkuru ndende. Twaragize ibibazo byinshi. Yagenze gute? Biragoye. Yani aho ubona turinze tuza ngaha. Amezi twamaze tuba mw'ibarabara, twarara mu park. Umugabo yari yanyirukanye yampaye hanze n'abana. Umugabo wawe nyine mwabyaranye abana babiri. Yego. Arana hanze nta ibintu byose hanze nta hanze nta n'amahera mpaye. Asha. Habaye umuntu w'umugenzi we karatembera. Tubona ahantu mu park nyene. Muga yarambonye ngiye niruka ashoye habutse gatagera mfana. Nanje cyane. Kubera inzara n'imbeho imibu yo mu ishyamba zimwipake haba hari imibu mu ijoro. Ase caradutora mu ishyamba racabanza rutwara kudufungura. Tosha achamana n'amahera yuko yorondagira na kunielekeza sehemu ambapo mlipo, alafu nitajua ni kitu gani kingine cha kufanya. Chukua hizo pesa kwa ajili ya matumizi ya siku 2 au 3. Tubereye umuvyeyi umunsi. Uko yaratubereye umuvyeyi kwera. Mama rero twaragiye turaronka icumba turapanga uduhera turaduherana. Nagenda kwisabire umfashe indaro yo gukeka abana. Nivyo indaro birimo. Nkore kubahinja n'amazi n'indaro biri guta abantu bubu. Oya nukuri ndagusavye. Impuwe nukuri uzobukoze. Nukuri ndagusavye. Ndagusavye nukuri. Ungirira imbabazi wakoze vyinshi kandi Imana izobiguhembera. Umfasha aho nshira abantu nukuri uzobukoze. Ndabigusavye. Okay. Nuhaguruke. Ukore neza ukayisanga imbere, wakore nabi kagukurikirana. None nta muvumo w'abana nkeneye wo kwitwa ko nabimye indaro. Reka ngere ko vyiyumvirako. Au karibu. Bitte. Ni sawa. Yes, nicht. Karibu. Okay, hari akantu nari nakuzaniye. Okay. Nawe urazi ko nkundagara naco Uzi ko twahora tugasangira. Niyo mpamvu nanje ntashobora kukwibagira nje kukuraba mu rugo. Okay, nukuri urakoze none nagishasha. Oya nagishasha muga. Narumvise ko wakoze mariage mbere kutantumiye umugenzi wawe. Nabonye biba vyambere surprise. Okay, sawa reka tukihoze uko nyene. Okay.
Oh my goodness, I'm so exhausted. Where's my sister-in-law and my nieces? Oh. What should I do? I think I know what to do. I'm gonna give her a call. I'm gonna ring my sister-in-law. God, please pick up. Pick up. I need to know what's happening with you. She's not picking up. Let me try her friend. What am I supposed to do? Pick up. Oh God. Is this going on? What? His phone don't even ring. God, what am I gonna do? Where am I gonna start from? I don't even know if they have eaten or not, or found somewhere to sleep. There might be someone on the street wandering everywhere. Oh, because of my silly younger brother never listened. I want him to leave that second wife of his. Now his kids are out there suffering. Don't even have anyone to go to. All because of him. God. I think it's time I involve the police. I need to find my nieces. I have to do something. I can't sit here doing nothing. This is so wrong. Oh God. I have to go now. Okay, night, Judge. Madam. Sorry nachelewe gatoya vrem. Oh. Hey, umeze gute? Umeze neza? Ayana kumeze neza. Urashaka kwaye? Ndakora ndaremvye. Uraremvye ndabona ko yari kuremvye. Yo. Rero ndabona ko amasaha njanye. Urumva ngiye kugutekera umusose mwiza no kuri. Nuburya. Uhitukira. Nakera n'ubundi nakwindireye numva inzara yanyishe. Yego nuko nanje numva narinda gukumbuye cyane. Kanda kwa kabisa ugasigarane.
ndaje kugira ndabe ukuntu uzi guteka. Umunyu nawo upima ibiro 12. Ya mu. Oya. Webwe. Je natekeye muri hari mu Buyapani gihe niga guteka. Ibiraya nabyo ni sawa kabisa. Uko niko bateka kizungu. Ahe. Narindiriye je ndaramaze kuza kwicara kugira ari. Naje. Numva inzara nyinshi. Yarambe nanjye umusozi wawe ndakira. Cyane. Uri bana brand. Ndashonje nyaruza. Uranyishe. Yeah. Profeliza. Uranyishe. Johnny Express. Urazi guteka. Hari byinshi mugabo kwera inzara kwera ndabihetse. Mada rero iwanje kugira ube healthy umutuzi uyobuzana na salad ngura nele imeze neza. Naringira amafana cyane izi nazo turatwita udusarade meze neza. urazi guteka n'udusarade nyene rwose kare ngaha hari ibintu abantu benshi batabazi. Ndani byinshi wararongo narashitse kwera abandi barihemba mefika iki nico nagukundiye kwera jana ibintu uzi ibintu kwera ibintu byinshi urazi guteka kila kitu ikintu cyose uzosaba uranakora musose gusa
uranyica nabi Kuko imaho guteka kwere cyane